Silisili foi ma fia iloa ia tulaga foi i ai ia tou soifua foi, ia ma tulaga foi o le tou taunuu mai i nei nofoaga, ia pe mafai ona e saunoa foi lele i le tou nonofo ai foi ma le i nei nofoaga e sauni ai mo le agai atu i aiga. Faafetai. E muamua le momoli atu le agaga o le faafetai i lenei taeao fou i le pule faasoa a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. E foi ona faatalofa atu i le mamalu o le atunuu ua mafai ona faafofoga silasila mai i lenei foi faatalatalanoaga. Ia ma lenei foi taeao, ia ua atoa i ai ia taimi faatulagaina o le taimi na matou malaga mai ai i Niu Sila i le 2 vaiaso talu ai, ia ma faafalesea ai i inei i le Anivas i Motootua nei. O le agaga la ia o le foi o le faafetai atu, ia o le amanaia mai foi i matou nei e fia avatu ma fia momoli atu le agaga o le faafetai i le tatou faigamalo e amata mai ona taitai, ia seia oo lava foi ia te outou o lo o fai ma vae ma lima o tama o le atunuu o tapenaina lenei faamoemoe o se mea e aoga tele, ia aua foi lava le taofiofia o le oo mai o lenei faamai matautia i si o tatou atunuu. A o le taeao nei, ia ua alafai i le agalelei o le Atua o lo o manuia uma le matou toavalu o lo o i ai, ia ma le agaga lena o le faafetai e fia momoli atu i tagata uma lava o aafia mai lava le omai mai i le malae vaalele i le matautia foi o le vaai mai i tapenapenaga a si o tatou atunuu. E omai foi i Niu Sila, e moni lava, ae matuai talitonu i le lava tapena o tatou alii fomai ma tamaitai fomai, aemaise le agaga atoa, agaga lautele ona fai ai lenei tapenaga ona o le lelei lautele o si o tatou atunuu. Ia, tou oo mai foi Malagamalii i lenei nofoaga i nei le Aniva, lea na tou maua ai mo le 14 aso, ia po o le 2 vaiaso. Ia o le a foi se sau silasila foi i le tulaga foi o le auaunaga, le tausiga o le tou soifua, tulaga foi lea i taumafa, ia tulaga foi lea i tou, pei o tulaga ia o mea o tagamea, mea faapena mo le soifuaga o aso faisoo. O lo matou taunuu mai i le nofoaga nei, sa le mautinoa tele i matou po o le a le tulaga o le a i ai. Ia a ua alu ai alu ai mai le taimi muamua i le taumafataga foi na tapenaina, ia e faapena lava ona momoli le agaga o le faafetai. E manatua foi e omai le matou vaega e toavalu, ia o le tele lava foi na tuua aiga ma le atunuu e o atu ona o le o e vaai fomai. Ia o le tele lava foi i nai ulugalii ia ma tagata matutua taitoatasi. Ia e eseese uma foi gasegase o tagata, ia a o le agaga e momoli atu ai le faafetai, i le tapenaina o taumafa faaeteete i le soona tausasami. Ia ua lagona lava foi le fia tago atu i se talo ia ma se fai ma se luau ma mea faapena, ia ae faafetaia lava le lelei o le tausiga o i matou, e le gata i le faletalimalo nei, ia faapea foi ia taumafa na faapea ona aao i ai le Ofisa o le Soifua Maloloina ia ma le polokalame nei. Lelei mea uma, e leai lava se mea e faaletonu ai la matou nonofo ai i inei. O se pei o le faafetai lea ua uma nei le 14 o aso, ua pei lava matou o se aiga e tasi, ua masani a matou tala. E ui ina eseese uma vaega o le atunuu e omai ai, eseese tapuaiga, eseese galuega e tautua ai. Ia o nisi foi o le vaega nei, ia o tagata faipisinisi taitoatasi. A o le agaga ia e tuufaatasi ia loto o tagata ma malamalama lelei tagata i le uiga o le mea lenei e taumafai si o tatou Malo ma le atunuu e fai, ona o le alofa ia Samoa. A o le nonofo faatasi, e ese foi le taua, aua e ese au ma lau galuega e fai, ia ese foi ia i latou ma latou foi tiute, aemaise foi mea nei o tapuaiga. Ia ua tuu lava le tapuaiga a le tagata i tua, ae omai i afiafi uma ma taeao e fai le loto faafetai i le Atua. O le agaga lena e faafetaia ai lenei mafutaga, ia matou te tetea atu ua mafana le mafutaga. Ia ua tele foi ina latou silafia ai po o le a le mea e fai i lea galuega ou te i ai au. Faapea foi ona ou malamalama atu i mea foi e omai ai nisi o le matou aumalaga nei, ia ma ituaiga tautua foi o lo o feagai ma i latou. Faafetai Malagamalii. Ia, saunoa ia, sausaunoaga faafaufautua foi i le mamalu o le tatou atunuu o lo o poloka ai i atunuu i fafo. Ia, e sau saunoaga foi lele fautua i ai, tulaga lava o le faamai, ia i latou o fia omai foi, ia ina ia latou iloa lava tuutuuga e pei foi ona ui mai ai ia lau Afioga ma le tou faigamalaga. Se avanoa taua lenei e talatalanoa atu ai i mamalu o le atunuu o lo o fia oo mai i si o tatou atunuu pele. O lenei faamai e le se faamai e fai ane ai pe ave i ai se fia faamalamalama o se tagata. O se faamai ua faaigoaina i le tele o le lalolagi o le faamai oti. Ia, ae na ona fautua atu, ia lava le mau le toovae ma lava le onosai. O lea ua vaavaai atu e oo i atunuu pito i sili ona mauoloa o le lalolagi, e le faia i ni tupe, e le faia foi i se manatu o se tagata, ae fai i le mea lautele e silafia ma iloa e le tagata lona alofa moni i ona tagata ma lona atunuu. E fai nei mea ma aoaoga, tatou pipii pea i le Atua, ma tatou malamalama i Lona finagalo, ia ma tatou savavali ai i mea o lo o finagalo i ai le tatou Tama i le lagi. Ae faafetaia ai foi ia tatou taitai mai lava i le tumutumu o le Malo, fatafaitaulaga e fia i taitai o Ekalesia, faafetai i la outou fautua, ia faapea lava foi ona faifai ai pea lenei tulaga. E moni lava, e aafia foi tatou i mea o tupe maua ma tupe e le maua, ia aafia lava si o tatou atunuu, ia ae aoga na tupe ae maumau ai le soifua o tatou tagata. Ae mafai ona fai uma mea pe a tatou tutu faatasi ma tatou femalamalamaai, a ia faasilisili le alofa ia Samoa.